Стартъяс водзын челядь песӧны ки-кок. Таво 20-ӧд номера школаын Россияса физкультурнӧй спортивнӧй комплекслысь нормативъяс сдайтӧ 900 велӧдчысь. Первойсянь 11-ӧд классӧдз. Котралӧм, чеччалӧм, пресс, перекладинаяс да мукӧдтор. Абитуриентъяслы вузӧ пыригӧн вермасны содтыны ЕГЭ дінӧ 10 балл. Тӧдчана, ГТО-лӧн отличникӧн колӧ лоны выпускнӧй классын. Упражнениеяс вӧчны колӧ ставсӧ стӧча, торъя техника ногӧн. Татшӧм спортивнӧй фестивальяс 20-ӧд номера школаын отсалӧны челядьлы первой классянь велӧдчыны вӧчны упражнениеяс. Подобные мероприятия помогают ребятам. Татшӧм мероприятиеяс отсалӧны челядьлы, ӧти-кӧ, тӧдмасьны комплексӧн, мый сійӧ сэтшӧмыс, кутшӧм арлыдӧн вӧчны и кутшӧм нормативъяс, и кыдзиджык. Куш вынйӧр эбӧсыд этша, та вӧсна колӧ кужны вӧчны, шуам, пресс, отжимание да сідз водзӧ. Воысь воӧ ми аддзам, мый челядь бурджыка уджалӧны техника серти. И ГТО-лӧн тайӧ медшӧр могыс, сійӧ петкӧдлӧ, мый йӧз зільӧны овны дзоньвидза оласногӧн, быдтыны вына мортӧс, велӧдны ловтӧ. Тайӧ и колӧ ГТО кежлӧ дасьтысигӧн. Гӧгӧрвоӧ тайӧс физкультура быд велӧдысь. Но самое главное, наверное, не баллы. Медшӧрыс абу баллъяс, медшӧрыс дзоньвидзалун, физическӧй сӧвмӧм, медым челядь кутісны радейтны физкультура и тадзи олӧм чӧжыс. Май помын Ухтаын чукӧртласны ГТО-лӧн отличникъясӧс. 12–15 арӧса 200 сайӧ школьник петкӧдласны асьнысӧ ГТО-лӧн республикаса фестивальын. Сійӧ мунас май 25-ӧд – 26-ӧд лунъясӧ «Нефтяник» спорткомплексын. Тані бӧръясны медвына челядьӧс, кодъяс петкӧдласны республикаӧс ГТО-лӧн Россияса финалын, коді мунас арнас Крымса «Артекын». Анастасия Михайлова, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.